Mama. Ini berunta. Bukannya kancilnya ada di Malaysia kan? 7 tahun. Kancilnya dari mana? Hutan tropis di Asia Tenggara. Asia? Di Asia Tenggara, hutan daratan rendah tropis basah tapi pada ketinggian 600 meter. Di Asia Tenggara, mereka tinggal di sekitar batu pohon berlubang. Di sana itu apa tadi ada? Di jalan ya. Mana terang? Nah, ini musang ya, tapi nggak nampak. Nah, ini duran. Ini bukan musang, tanduk bukan? Ya ada duri-duri. Oh beda. Be kembe umpandan ke? Ah, musang be umpandan ni. Yang. Ini musang juga nih. Bau pandan ya. Nah, inilah beruang. Aduh, kancilnya berunta juga. Itu dimakan ya kan kita kan? Ih, kabah, ada anjing. Ada lada, Bang, ada beruang. Ah, ini serigala. Nah, ini serigala. Nah, ya. Pak, itu jat aja. Jadi lah. Apa kan? Landa, Tahun debu. beruang. Udah, ya Beruang. udah ya Ini apa nih? Ini apa nih? Hai, kat tengok kah bedah, hei, bedah. Bedah kat tengok. Payu apa tu? Ini apa nih? Apa nih ya? Apa nih ya? Apa nih? Nggak tahu. Cantik kali loh. Digigit kan dia kan? Enggak. Corona ya? Apa nek seminar? Corona. Corona apa? Itu yang tergantung tuh corona. Hah? Corona. Ini corona. Apa tuh monyet? Nih, merah putih. Bang, Dia apa nggak mau nih? kembangkan ekornya. Kembangkan. Ini dia punyanya putih, ini aja warna-warni. Apa tuh ya? Hmm? Yang apa nih? Itu. Ya. Burung apa nih ya? Ini tidur di cahaya kan mati ya. Mati tanda bohong. Oh yang deh. Pertama kali. Mana pun ya? Jauh.